يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت قائدنا إلى الحضرة يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في يا رسول الله أنت لها أنت باب الله والقبلة يا رسول الله اللهم صل في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا طبيبي يا دواء علتي يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي يا رسول الله سلام عليك يا الله انظرنا والحاضرين واعطنا الحسنى بعافيتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يدعوك كل ذنب سلام معمول إله الذي شبينا وحبيبنا رسول صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب وأبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Menyambung pelajaran kita, yaitu membicarakan tentang rukun 13 di dalam sembahyang. Yang pertama semalam
niat. Yang kedua, berdiri betul. Yang ketiga, takbiratul ihram. Yang keempat, Fatihah. Yang kelima, rukuk. Yang kelima, rukuk. Nah, jadi kita wajib mengetahui yang fardu di dalam sembahyang atau disebut dengan rukun di dalam sembahyang. Pertama, kita mesti tahu dulu jumlahnya, yaitu rukun sembahyang ini jumlahnya ada 13. Apabila orang bertakun rukun sembahyang yang 13 itu apa hukumnya, yaitu wajib kita laksanakan, kita tunaikan waktu mengerja sembahyang. Dan ketika orang bertakun apa hukumnya niat di dalam sembahyang, jawabnya wajib. Kemudian bila orang bertakun apa hukumnya berdiri betul di dalam sembahyang, hukumnya wajib. Apabila inya itu mampu berdiri dan kadada udzur. Yang ketiga, apa hukumnya takbiratul ihram, yaitu mengucap Allahu Akbar. Hukumnya wajib. Kemudian yang keempat, apa hukumnya membaca Fatihah di dalam sembahyang, hukumnya wajib. Bahkan di dalam hadis Rasulullah kada sah sembahyang itu kalau kada membaca Fatihatul Kitab, yaitu membaca Fatihah. Nah, terkecuali adalah rakaat masbuk. Nah, bagi orang yang sembahyang berjamaah, nang ketika itu inya sampat daripada rukuk, mau umpati imam rukuk. Kemudian yang kelima, apa hukumnya rukuk? Nah, wajib. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, Imam Ghazali menyebutkan bahwa waktu kita itu rukuk, kita itu dianjurkan agar waktu rukuk itu kita dalam keadaan khusyuk rukuk kita. Dan waktu kita rukuk itu di samping kita itu khusyuk, kita niat tidak ada tujuan lain selain daripada rukuk di dalam sembahyang. Kalau ada tujuan yang lain, maka sembahyang kita itu kada sah. Jadi rukuk itu kita semata-mata rukuk menunaikan daripada rukun sembahyang. Nah, kemudian dalam kita rukuk tadi dalam keadaan khusyuk. Nah, kayak apa caranya? Bahwa waktu rukuk itu mata dibuka. Waktu rukuk itu mata kita dibuka. Mata kita dibuka, nah kemudian hati kita ke Allah. Waktu kita rukuk itu mata dibuka dalam keadaan hati itu khusyuk. Kemudian hati kita itu mengingat lawan Tuhan. Ini waktu kita rukuk.
Jadi hati kita itu dalam keadaan khusyuk, ingat kepada Allah, membesarkan Allah, mengagungkan Allah, dan waktu rukuk itu kita menyadari bahwa diri kita ini dengan sesadar-sadarnya bahwa kita ini adalah orang nang hina. Ini penting lawan kita. Jadi kita sembahyang ini ada dua orang mengerjakan sembahyang semalam. Pertama, ada orang itu mengerjakan sembahyang. Itu pertama. Nang kedua, ada nang mendirikan sembahyang. Nang disuruh dalam agama kita ini adalah yaitu mendirikan sembahyang, bukan mengerjakan, asal mengerjakan sembahyang. Kalau orang mengerjakan sembahyang itu kakanakan bisa. Nah, kakanakan bisa. Kakanakan bisa. Tapi kalau mendirikan sembahyang, nah ini perlu kita belajar, perlu ilmu. Apa ilmunya? Ya ini yang kita baca. Orang hendak mendirikan sembahyang itu pertama dulu mengetahui syarat sahnya. Sudah kita ketahui kan syarat sah tadi. Apa syarat sah semalam? Tutup aurat, suci daripada hadas besar, hadas kecil, menghadap kiblat, masuk waktu, dan kita kada benajis, ya kah? Nah, benajis nang kada dimaafkan. Itu najis nang secara zahiriyah, nang secara fikhiyah, secara ilmu fikih najis. Nah kemudian secara hakikiyah, kalau secara syariat fikih itu baju kita, pakaian kita, tempat kita, ya kah? Tempat, pakaian dan juga badan kita itu bersih daripada najis dan kotoran yang kada dimaafkan. Nah kemudian ada namanya najis nang hakikiyah atau najis nang sebenarnya, yaitu najis batiniyah. Apa berarti najis nang disebutakan nang hakikiyah itu? Yaitu pertama pemakan, peminum, pakaian halal. Nah itu. Karena aja Imam Ghazali, apabila kita sembahyang, pemakan, peminum, pakaian, tempat kita haram, itu dihukumakan najis. Nah, hukumakan najis. Jadi secara zahirnya kita bersih dari najis nang fikih, sah sembahyang kita, namun sembahyang kita secara hakikatnya kada diterima oleh Allah. Kenapa? Karena kita itu menanggung najis di awal. Kenapa? Makanan kita nang haram, minuman kita haram, tempat kita sembahyang haram. Napa contoh? Sajadah. Sajadah kita sembahyang hanyar, hambal kita hanyar, tapi nilai di dalam hambal dan sajadah itu haram. Bisa duitnya nukar haram, bajunya nukar duit haram, kapihnya nukar duit haram, hasil menipu, hasil menguli orang, hasil berdusta, hasil korupsi. Walaupun inya bersih daripada najis nang zahiriyah, nang fikihnya bersih, tapi dalamnya najis. Makanya bagus pian ada kitab ngaranna Minhajul Arifin nang dikarang oleh Al Imam Al Ghazali. Di situ Sidin menjelaskan tentang kita dalam ibadah ini secara zahirnya ini, secara hakikatnya ini. Jadi perlu kita tinggalkan itu.
Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membantu menolong kita, memberi kita ini rezeki hasil usaha begawi nang halal. Walaupun banyak bu amin ya robbal alamin. Amun pacangan baju pakaian nang haram, walaupun hanyar, walaupun larang, kada usah dibawa sembahyang. Mana kayak apa? Disimpan di lemari kah? Jangan juga jadi hisab. Nah, jadi ajab lawan kita. Karena kita harta ini halaluhu hisabun wa haramuhu iqabun. Harta nang halal itu dihisab, harta nang haram itu jadi siksa, jadi dosa. Jadi berhati-hati benar kita nih pemakan, peminum. Makanya almarhum Abah Guru Sakumpol tuh sidin masalah muamalah, masalah fikih ini baapik sidin. Dimana di antara sidin baapik, ini kita hendak baapik nih lah. Nah, tahu nang hidup nang bebarang aja itu terserah aja bang. Kita hendak baapik. Bilanya kita bata tukar, bilanya kita beulanja, sekecil apapun barang nang kita tukar, sebesar dan sekecil apapun, semahal dan semurah apapun barang nang kita beli, kita menurut mazhab Imam Syafi'i itu wajib ba'akad. Pian nukar baju nih nah, nukar baju nih, nukar baju nih lah, tapi kada ba'akad. Pian bawa sembahyang, nah itu bahaya tuh. Walaupun bajunya nih halal, kada dari babi teh bajunya nih, nah, ya kalau tapi bilanya kada ba'akad, nah jual belinya tuh kada sah. Nah, bilanya jual belinya tuh kada sah, lalu apa nang kita pakai ini jadi dosa karena haram jadinya. Kenapa jadi haram? Nah, jar Abah Guru Sakumpol, amunnya kada ba'akad itu kita mengambil barang orang dan orang mengambil duit kita. Nah, jadi bersebelahan toh. Sampai lagi apiknya nih. Bahasa Arabnya tuh baihtiyat, baapik ngaranna Abah Guru Sakumpol toh. Sidin malah cerita. Belenya makan di warung, apa nang hendak dimakan dipesan, misalnya pian masan lalapan, minumnya apa, minumnya teh es, lalapan berapa, anggap 20.000, teh es berapa, anggap 3.000, berapa sudah 23.000, tambah kerupuk berapa sebuteng 2.000, selawi ribu, bayari dulu. Datang makanan lalapan, nasinya sudah lengkap, banyu sudah ada, pakocawannya ada, sudah lengkap di muka meja kita, baapik, datangi kasir, bayar dulu. Ini berapa pesanan ulun toh? Anu ayam lalapan 20.000, anu tambah teh es 3.000, 23.000, tambah kerupuk berapa 2.000, selawi ribu. Ini duit ulun nah, selawi ribu. Orang nang baapik walaupun ditawari oleh nang tukang warung kada apa-apa, kena aja dulu, makan aja pian, hantup aja dulu, hantup aja dulu, aku ridho aja. Kada ulun nak tahu berapa nih, lu nang baakad dulu harganya berapa, selawi ribu berapa. Nah ini duit ulun nah, ulun tukar seadanya lah. Itu gen aturannya nang berjual bedahulu toh. Nah, aku jual lah, nah, seadanya selawi ribu. Karena orang nikah itu kada mau orang nikah itu menerima bedahulu, pasti penghulu dulu, ya kada? Jar penghulu aku nikahkan, nah, ya kalau Aloh bin Anang dengan engkau, ya kalau, nah,
wahai Fulan bin Fulan, aku nikahkan Aluh bin Anang dengan engkau dengan mahar 1 miliar rupiah. Nah, tunai. Lalu nang menerimanya apa? Ulun terima nikahnya Aluh binti Anang dengan mahar 1 miliar rupiah. Soh lah nikahnya. Soh. Nah, itu. Soh nikahnya secara fikihnya. Asal lengkap nih lah saksi. Nah, itu. Ada saksi, 2 saksi. 2 saksi ini kada boleh fasik. Orang bernikah nih, orang nikah itu saksi kada boleh fasik. Napa diantaranya fasik? Mengakali dosa besar. Mengakali dosa besar. Napa diantaranya? Saksi ini kada penyembahyang orangnya. Nang kedua buka aurat hari-hari. Itu menjadi sebab inya fasik nikahnya, jadi fasik nang jadi saksi nih. Karena saksi ini fasik, inya kada soh jadi saksi nikah. Karena cedera kesohan nikahnya, maka pernikahan orang itu cedera daripada kesohan nikahnya. Ini penting. Mana kayak apa caranya? Kalau kita ini misalkan misalnya sembahyang dan sembahyang dah no kada, atau kada sembahyang lalu, misalnya ada orang menyuruh jadi saksi, pian ulun minta jadi saksi nikah anak ulun, apabila nikahnya hari Ahad kena. Aku minta maaf, minta ridho dunia akhirat, cari nang lain aja. Kenapa? Karena kita ini ada kefasikan, ada dosa nang kita kakali. Napa? Pertama kita kesana kemari bersalawat handap buka aurat. Kemudian kewajiban kada kita gawe sembahyang, ada sembahyang. Nah, jadi minta maaf, minta ridho, cari ke lain. Nah, minta maaf. Nah, itu penting lawan kita. Nah, jadi rukuk nih kita lah. Nah, rukuk. Hati kita, ya kah? Menyatakan bahwa kita ini orang nang hina. Makanya bacaan waktu rukuk apa? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Artinya kita itu mengagungkan Allah, membesarkan Allah. Nah, jadi kita membesarkan Allah. Jadi waktu kita rukuk, kita dalam keadaan khusyuk, menghina akan diri. Nah, merasa hina, ya kah? Merasa banyak dosa, merasa banyak kesalahan. Nah, oleh karena itu orang nang bujur mendiriakan sembahyang, ya kah? Insya Allah orang itu sifat-sifat nang kada baik di hatinya tuh hilang. Kenapa? Kada mau sombong, kada merasa hebat, kada merasa harat. Nah, itu di dalam hati-hati orang nang mendiriakan sembahyang. Kenapa? Karena dalam sembahyang itu menghinakan lawan diri. Menghinakan lawan diri. Nah, kemudian yang keenam i'tidal. I'tidal ini bangkit dari rukuk, yaitu kita mengucap sami Allahu liman hamidah. Nah,
Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Itu sakurang-kurangnya lah, sakurang-kurangnya. Nang panjang ada dari Rasulullah. Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Mun nyakawa itu dibacalah apalah bulah. Nah, itu dari Rasulullah. Nah, mun nyakawa baca itu kita, itu di dalam kitab Irsyadul Ibad. Nah, disebutkan. Jadi ketika kita sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'u ma syi'ta wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Berapa kali? Sekali aja. Nah, 3 kali kebanyakan. Nah, sekurang-kurangnya itulah Rabbana walakal hamdu. Nah, itu sekurang-kurangnya. Nang sempurnanya itu tadi mau empati Nabi. Nah, Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nah, kemudian setelah kita i'tidal sami Allahu liman hamidah. Apa ini? Nah, ini sama lawan takbir. Ketika kita takbiratul ihram sunat mengangkat tangan Allahu Akbar, sama apa? I'tidal sami Allahu liman hamidah. Artinya apa? Mengangkat tangan dua belahnya apa? Padahal kalau kada mengangkat kada apa-apa. Nah, sah aja sembahyangnya. Nah, tapi kalau kita mengangkat tangan waktu takbiratul ihram, waktu kita i'tidal, maka itu kita dapat pahala sunnat. Apa hakikatnya? Nah, di sini kita dilajari oleh Al-Imam Al-Ghazali, ketika kita mengangkat tangan ini hakikatnya adalah kita itu taslim, menyerah. Kita ini menyerah bahasanya, ya kan? Nah, ampun Pak, ampun Pak, udah ada. Nah, ampun Pak. Nah, ya kalau. Nah, jadi kita sembahyang itu dalam keadaan menyerah kepada Allah. Ini pelajaran didikan dalam sembahyang. Apakah di dalam sembahyang aja kayak ini? Prakteknya di luar. Prakteknya di luar sembahyang. Kita menyerah diri. Apapun yang diperintah oleh Allah, kita menyerah, menerima kita. Sembahyang jatuhan 5 waktu, sayang semalaman inggih. Nah, itu. Mudahan kita sebulanan bulan Rajab, ya kah? Mudah-mudahan kita ini dapat barokahnya. Nah, apa barokah di bulan Rajab? Yaitu sebuting aja. Bulan Rajab itu kesimpulannya sebuting aja, kita hendak belajar jadi hamba. Itu aja kuncinya. Nah, dari sekian banyak cerita dan kisah di bulan Rajab ini, orang ceramah, memberi nasihat, wasiat dan lain-lainnya, sebuting aja kuncinya Isra Mi'raj itu hendak belajar jadi hamba. Itu aja. Di mana pembuktian seorang hamba Allah? Ketika dia mau sujud, maandak dahinya ini ke pesahapan atau sambatannya ke bumi, maka orang itu adalah orang yang benar ingin menjadi hamba Allah. Tapi kalau manusia makhluk Allah di dunia ini kada mau maandak dahinya sujud di dalam sembahyang, maka orang itu kada bujur jadi hamba Allah. Sudah ulun sampaikan ada di lain tempat,
kita ini makhluk Allah. Kita ini makhluk Allah, ciptaan Allah. Dan kita ini hamba Allah. Mudah-mudahan kita dijadikan hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kita aja mengakui ini Pak, kita hamba ini kita aja nih. Ini kita bener ya. Ada kalau adalah dalam Quran kan ada juga memadahkan kita nih hamba. Dalam hadis kan ada juga memadahi kita nih hamba, ya kan? Kalau Rasulullah itu diakui Tuhan jadi hamba. Kenapa? Subhanalladzi asra bi'abdihi. Jadi nang hamba Allah Ta'ala itu nang nomor 1, nang sukses bujur jadi hamba itu adalah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mbak kita umatnya nih Bang, Jal almarhum Aba Guru Zuhdi, kita ini jadi hamba Allah tuh kada kawa kita sebenarnya, cuma kita hendak belajar jadi hamba, mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi kita ini makhluk ciptaan Allah dan mudahan jadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Iya nang kita menuruti Nabi itu ya, kalau lah belinya sampai waktu sembahyang ayo belajar jadi hamba Allah Ta'ala begiau nih. Lima waktu dalam sehari semalam ayo jadi hamba. Belajar jadi hamba diandak dahi kepesahapan. Amunnya kita ini maaf ulun lah, kalau kita ini dikiau-kiau dengan suara ajan kada heran-heran, sibuk dengan gawian dan pekerjaan, haur dan lain sebagainya, kada sempat kita itu untuk sujud mengerjakan sembahyang, berarti kita itu lain hamba Allah, tapi kita itu hamba dunia. Ya kalau hamba dunia lain hamba Allah. Misalnya kita ini kesibukan pekerjaan gawian nang kita kerjakan, nang kita tuntungakan sampai kita meninggalkan sembahyang, maka gawian kita itu ngarannya adalah kita ini apa ngarannya? Hamba usaha, hamba gawian. Bilanya orang nang berdagang berjualan sampai kada sembahyang, maka orang tuh ngarannya hamba dagangan. Nah, itu kan hamba dagangan lain hamba Allah. Kalau orang ini berdagang, berusaha gawian, besangaan, begorengan, beadonan lain sebagainya, sampai kada sembahyang asik maadon menyanga aja, sampai kada menggawi sembahyang nih, sampai kada menggawi sembahyang, amun dikodoknya alhamdulillah, tapi bilanya kada sampat juga dikodok, kada digawinya juga, maka orang tuh ngarannya hamba gorengan ngarannya. Artinya apa? Nah, hakikat orang nang kada menyembah Allah ketikanya sibuk dengan usaha dan gawiannya, itulah hakikat nang disembahnya. Ingatan kita tuh hati-hati kita. Berarti ini contoh aja lah, misalnya nih orang misalnya berusaha bagawi berdagang nih, itu aja digawinya kada sempat nih waktu istirahat dulu, kada kawa awal waktu, pertengahan waktu, kada kawa pertengahan waktu, akhir waktu, parak lagi sembahyang asar, tapi digawinya aja ini alhamdulillah orang lebih aja deh. Tapi bilenya kada digawi sembahyang ini ditinggalkannya nih, tapi mengutamakan dunia. Ujar guru malam tadi apa? Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat tuh lebih utama daripada dunia. Sembahyang tuh lebih utama daripada gawian. Sembahyang tuh lebih utama daripada bisnis dan lain sebagainya. Tetap kita gawi sembahyang itu, monnya kita ini hendak jadi hamba Allah. Nah, kemudian kita nih malah iblis.
iblis. Iblis itu makhluk Allah. Iblis itu makhluk Allah, ciptaan Allah. Tapi iblis itu belum ditakon non pian. Iblis itu hamba Allah lah. Nah, ayo belum ditakon. Iblis itu hamba Allah lah, Bu. Jangan pina unggut pian, Bu. Ini bahaya nih pian. Iblis, tahu lah iblis pian. Nah, iblis itu kepala syaitan. Syaitan itu anak buah. Iblis itu germonya. Nah, pimpinannya. Bilanya syaitan nih kada tahan bae menggoda kita, ya kalau iblis turun. Dah kam buring sila. Aku turun. Ujar iblis nih. Iblis tuh banyak anak buah. Dibagi-baginya, jadi iblis tuh santai. Bos iblis tuh syaitan nah. Tuh ikam ke pasar. Nah, sudah. Itu dibagi-baginya. Iblis itu. Nah, iblis nih Tuhan mencipta makhluk Allah lah, makhluk Allah. Setiap ciptaan Allah makhluk ngaranna. Yalah. Tapi iblis ini bujur diulah, bujur dicipta. Tapi iblis itu hamba Allah lah. Kada. Iblis itu kada hamba Allah, baik. Nah, iblis itu kada hamba Allah. Kenapa jadi hamba Allah? Karena iblis itu membangkang. Nah, iblis itu membangkang, lawan Tuhan. Kadang maasi lawan Tuhan, kadang tunduk lawan perintah Allah. Wa id qulna li adama fasajud wa id qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa id qulna lil malaikati isjudu li adam. Ujar Tuhan, ketika kami memerintahkan seluruh malaikat itu untuk sujud menghormat kepada Nabi Adam. Fasajadu, sujud seluruh malaikat kepada Nabi Adam, menghormat kepada Nabi Adam. Kenapa? Karena Nabi Adam hanya dicipta oleh Allah. Illa iblis. Nah, di sini pembangkangannya iblis. Illa iblis, melainkan iblis. Kada mau sujud iblis. Kenapa jadi kada mau sujud? Kenapa jadi membangkang? Karena inya merasa beisi diri. Nah, beisi kemuliaan, beisi kehormatan. Napa? Pertama nang diakui iblisnya Pak. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku diciptakan daripada api dan Adam diciptakan dari tanah. Hebat aku pada Adam. Nah, di sini pembangkangannya. Jadi orang yang membangkang itu memang sudah ada sifat kesombongan di dalam hatinya. Nang kedua, iblis jadi merasa hebat asa mulia ini apa? Tadahulu aku dicipta daripada Adam. Mudahan Allah Ta'ala berkat bulan Rajab nih mudahan Allah menjadikan kita ini hambanya. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, mudah-mudahan berkat bulan Rajab dan keberkahannya terus kita dapatkan sampai bulan Sya'ban. Mudahan sifat kesombongan jangan ada di dalam hati kita. Sifat kesombongan ini Pak bukan hanya di hati lah. Merasa hebat, merasa besar, merasa mulia dari orang lain, tapi dari siritan mata itu bisa jadi sombong. Kayak ini nah mata kayak nah cangang lawan orang, hebat aku ya. Mata kan udah ucap Bang, cuma hati dari mata turun ke hati. Cengang kayak itu aja nah. Nah, jadi mudah-mudahan kita berkat bulan Rajab ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudahan keberkahannya kada hilang bulan Sya'ban nih. Inna Rajab syahrullah, bulan Rajab dan Nabi bulannya Allah.
wa sya'bana syahri, bulan Sya'ban ni bulanku aja Nabi. Oleh karena itu ayat Al-Qur'an diturunkan pada bulan Sya'ban, yaitu ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi Sya'ban ini adalah syahrus salawat, bulan bersalawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi bulan Sya'ban ini banyak bersalawat lawan Nabi. Kalau di bulan Rajab, bulannya Allah, kita disuruh banyak bertasbih, disuruh banyak istighfar. Bulan Sya'ban banyak salawat lawan Nabi. Salawat apakah? Sallallahu alaihi Muhammad kah? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kah? Atau salawat burdah kah? Nah, terserah pian, hendak dalail khairat kah? Terserah pian. Nang mana nang nyaman, nang mana nang mudah, nang ringan, lidah pian menyambatnya. Nah, banyak bersalawat lawan Nabi. Apabila kita bersalawat jar Nabi di bulan Sya'ban, maka salawat nang kita baca itu jadi malaikat Allah Subhanahu wa taala. Itu kena apa? Meminta akan ampun lawan Allah, lawan kita ya kan sampai hari kiamat. Nah, jadi bulan Sya'ban ini banyak bersalawat lawan Nabi. Wa Ramadhana syahru ummati, bulan Ramadan bulan umatku aja Nabi. Nah, bulan umat. Jadi bulan Ramadan ini apa? Nah, banyak syahrul Quran, banyak baca Quran. Makanya bulan Ramadan ini kena rame orang baca Quran ya kada? Di langgar, di masjid, di rumah. Ya kalau lah. Nah, imbah Ramadan, Bang. Nah, kauyuhan sudah. Istirahat dulu kan. Istirahatnya tuh bisa istirahat nang panjang bisa. Ampe selalu. Nang bagusnya tuh malah kita nih Ramadan tuh umpama nang santai aja nih lah. Nang santai aja, santai. Dalam sebulanan tuh kita baca Quran berapa ayat. Misalnya kadang nang bebegasakan tuh santai aja. Ya kalau ada nih kada hari pertama 5 juz. Hari pertama kada uyuh jar. Hari kedua ada bak orang saya 2 ayat lagi, 3 ayat lagi, mangga sudah. Nah, seandainya kita nih mengaji kada tuntung juga bulan Ramadan nih lah, karena kita santai ya kan. Misalnya sampai hari raya kuliahan, misalnya anggap 15 juz, berarti separuh lagi nih dihabiskan separuh tuh apabila naik imbah hari raya. Nah itu ada ini kata tahun kenai pulang nyambung jar nggak kalah lawasan. Kalawasan ayo lumayan naik kita bahatam Quran ya kalau. Nah ini bahari aja suah bahatam. Waktu apa Ojan? Waktu nikah. Waktu nikah bahatam batamat Quran. Nah imbah itu kada suah lagi. Nah disambung. Nah jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Nah ini yang bisa kita baca. Ulun minta halal, minta ridho dunia akhirat. Mudah-mudahan berkah kita bermajelis ini, harapan kita adalah dosa-dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi amalan yang paling bagus, amalan yang paling besar, amalan yang paling mulia, amalan yang paling spektakuler. Nah, apa itu artinya? Ulun kada tahu juga itu. Nah, nang paling bagus amalan adalah untuk menghapus dosa di akhir zaman nih. Duduk di majelis ilmu, duduk di majelis taklim, itu pasti dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan Allah istiqomahkan kita, mudahan Allah selamatkan kita dunia akhirat, segala dosa diampuni, dosa mama abah kita, guru-guru kita. Mudahan mama abah kita himong melihat kita duduk di majelis ilmu. Mudahan kita sabaratan hidup beriman bertakwa, mati dalam iman husnul khatimah, masuk surga bigiri hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومضى واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.